Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov uas caum kuv tshooj YouTube yog nej pom kuv cov nkauj. Tab sis ntawm no muaj ib qho teeb meem rau kuv ib zag nkauj uas ob hnub dhau los ntawd uas kuv muab tso yom. Kuv thov txim ntau ntau ntawm nej txhua leej txhua tus thiab uas kuv tso me me sawv daws ho saib ib nyuag pliag xwb kuv muab tshem lawm. Lub hauv paus qhov uas muaj teeb meem rau kuv ntawd mas yog kuv coj lawv ib tug ntxhais, tus ntxhais uas kuv xaus txoj nkauj tias koj qub luag los tshiab rau kuv na yom. Txoj ntawd ces kuv coj lawv tus ntxhais ntawd mus xaus txoj nkauj na. Kuv kuj tsis xav tias tom qab thaum twb xaus thiab tso rau YouTube lawm lawv pom lawv mam li tsis txaus siab yom. Ces zaum no kuv muab txiav dhos tau ces kuv muab tso rau YouTube ces lawv tias lawv tsis txaus siab rau txoj nkauj ntawd uas kuv muab lawv tus ntxhais xaus txoj nkauj tsis yog txoj nkauj zoo, txoj nkauj ua poj nrauj no ces lawv tsis pom zoo no. Ces uas tus hluas nkauj ntawd niam nws tau hais rau kuv tias yog kuv xaus lwm txoj nkauj es zoo zoo hais kho siab xwb mas tsis ua li cas, tab sis yog kuv xaus rau txoj nkauj uas ua poj nrauj rov los no mas tus ntxhais yog hluas nkauj xaus ces nws siab tsis kheev yuav foob kuv rau lawv cov kwv tij Hmoob Yaj no yom. Ces yog no kuv xav tias yeej tsis muaj teeb meem dab tsi thiab, tab sis yog lawv tsis pom zoo li no ces cia kuv muab tshem tawm ces kuv tau cog lus rau nws niam tias thov kom nws niam tsis txhob cem nws tus ntxhais thiab ho tsis txhob ntaus nqi phem, vim tias peb mus yees daim duab ntawd los kuj tsis xav tias yuav ua teeb meem thiab ces thiaj tau coj mus lawm. Yog nws niam tsis pom zoo los kuv mam li tuaj yeem muab tshem tawm tso. Kuv txawm ho siv nyiaj siv txiaj tag li cas thiab siv lub sij hawm tag li cas los kuv tsis hais dab tsi li puas chawj. Es kuv mam li ho nrhiav caij nyoog nrhiav lwm tus mus yees pub rau kuv dua txoj nkauj tshiab na. Tab sis tam sim no lawv tseem twb tsis txaus siab thiab lawv tias kom kuv cia li tshem, tsis tshem ces yeej tsis tag li. Yog li ntawd no kuv tau muab tshem tawm hnub no uas yog vas thib 7 thaum sawv ntxov lawm na. Puas chawj lawv yog cov tsis nkag siab, yus yog tus nkag siab ces kav liam. Ces thov hais rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej tiv tam kuv tshooj YouTube thiab ho tau hnov kuv txoj nkauj ntawd los muab tshem tawm lawm ntshe sawv daws tsis tau mloog los ua siab ntev. Hnub tom ntej no kuv mam li nrhiav caij nyoog rov qab mus yees mus thaij rov qab coj los ua dua rau peb sawv daws tau saib. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tsis tag kev cia siab yuav caum kuv txuas ntxiv lawm yav tom ntej thiab yom. Yog li ntawd no kuv muaj ib nqe lus coj los nug nej hais tias qhov kuv ua no puas yuam kev thiab ho puas txhaum loj npaum li cas? Nyob li txoj nkauj ntawd ho puas muaj teeb meem pub rov qab rau kuv los puas tsim nyog qhov lawv hais npaum li ntawd rau kuv thiab? Thov nej sawv daws teb rau kuv thiab, sib ntsib dua.